Halo guys, hari ini saya sedang berada di eventnya salah satu event organizer di Makassar ya. Nama eventnya itu Ride Blues. Nah, jadi kebetulan band saya bersama Fedora ya diundang untuk jamming, untuk perform di event tersebut, di event ini. Dan di sini ada 3 band, yaitu salah satunya Mr. Arsman. Nah, seperti apa keseruannya? Saksikan terus di kanal YouTube saya. Halo guys, sekarang saya sudah bersama band saya, yaitu Fedora. Di sini sudah hadir vokalis saya di belakang. Saya bagian kecerakas. Adam ini basis yang ya lumayan agak bacot juga sedikit. Siapa namanya, Mas? Mas Ian. Nah, Ian kesiapannya apa aja? Udah bawa bass atau bagaimana? Ini kan persiapan mau cek sound. Persiapan cek sound ini. Cek sound udah bawa bass ya? Bisanya itu. Oh, bawa dong. Oh, saya pikir nggak bawa. Oke, nah di situ ada teman kita juga bagian dari Fedora. Ada Mas Hendra. Nah, oke. Nah, mungkin sekitar ya kurang lebih 20 menit lagi ya kita cek sound. Di belakang sana sudah ada Mr. Dodi dari drummernya Mr. Asman.